Des Rahman untuk Bupati Padang Pariaman. Pataran sajoda maawa jandi padamkan dama urang bahati baya babu diranca bakato elo batarui tarang bahati baya babu diranca bakato elo batarui tarang. Nandi pilih nomor urut 1 jadi Bupati Aceh Suhatribur dan wakilnya Dr. Andes Rahman. Surau, surau, surau nenek mama tuanku alim ulama. Saci oba ayam sedancang babasi semboyanan ranca untuk nagari memilih pemimpin ionan paduli ranca namonyo wakatu wakil bupati memilih pemimpin ionan paduli ranca namonyo wakatu wakil bupati. Panggilan rantau beliau datang babue di kampung Musa diramikan Aceh Suhatribur jodoh Toran Des Rahman untuk membangun Padang Pariaman. Aceh Suhatribur jodoh Toran Des Rahman untuk membangun Padang Pariaman. Ijan salah pilih inge nomor 1 ingelah namonyo Aceh Suhatribur ingelah wakilnya Dr. Andes Rahman. Surau, surau, surau Suhatribur Rahman unggul. Saci oba ayam sedancang babasi semboyanan ranca untuk nagari memilih pemimpin ionan paduli ranca namonyo wakatu wakil bupati memilih pemimpin ionan paduli ranca namonyo wakatu wakil bupati. Panggilan rantau beliau datang babue di kampung